Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Mbuo muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei fai se duqv i buo hnoi naaiv, yie mbuo naaiv Việt Nam guoqv naaiv ndau wuov nyei cuotv domh loc ndau mbaang guaatv zuqc mienh nyei deic-bung siang haic aqv. Korv-lienh haic ov, mienh muoz aac. Korv-lienh haic nyei, korv-lienh camv haic nyei, mv haih fungc hnangv nor deix zoux. Ndaangc wuov se mbuo nyei hungh biauv naaiv la'buo hiuv duqv nyei lorqc. Ninh mbuo zungv gorngv mbuox jienv mbuo mienh maanh mv dungx mingh haaix ndau go, mv dungx mingh bueix ndau lingh liuh. Oix zuqc yiem biauv hnangv, oix zuqc zuqc i, haih maaih domh nziaaux daaih, haih maaih duih mbiungc hlo, haih maaih ndau mbaang nor gorngv mbuox mbuo ndaangc nyei aqv. Ov, laaix se ndau wuov nyei yiem wuov ndiev domh deic-bung deix dorngx se hiuv duqv taux aqv. Buatc domh nziaaux guaatv duqv siang haic, buatc domh nziaaux buatc duqv borngz duqv siang mienh nyei biauv haic, borngz nyungc horngh zouv waaic nzengc, loc guaatv haaix ndau zouv waaic nzengc. Mv hiuv duqv ga'laaix se ndau wuov mv gaengh haaix daaih duqv taux mbuo naaiv, mv jiex naaiv deic-bung nor, duih i buo muonz mbiungc hnangv hlo nyei, duih duqv neic haic ov. Liuz yietc muonz gong hnangv, haaix ndau jiez sin lungh njang jiez sin daaih, se buatc ndau haaix ndau zungv mbaang waaic nzengc lorqc. Maaih deix dorngx se ndau fong daaih mangc jienv daaih cing-cing mangc jienv mbaang hnangv, gamh nziex haic nyei. Liemh zeih haeqv duqv mienh maanh siang haic aqv. Gamh nziex haic ov, haaix dauh zungv gamh nziex haic, haeqv duqv siang haic. Maaih deix daaih biauv yaac gamh nziex mv bueix. Daaih mingh lopv zunv wuov ndau, haaix ndau buatc haaix ndau muoz-doic haaix dauh maaih huov ndau, la'buo nyei biauv yiem ndau ndau baengh nyei dorngx, mv juix nyei dorngx wuov, mangc ndau mbaang opv daaih mv taux nyei dorngx wuov, la'buo daaih mingh gapv zutv wuov nzengc mingh bueix hnangv. Yie mbuo nyei laangh dorn hnangv naaic zoux. Go go lun lun daaih guangc jienv biauv mingh, mingh bueix wuov, mingh bueix ndau laangz hnangv, bueix ndau haaix dauh yietc norm laangz mingh gapv zunv bueix yietc norm i norm biauv hnangv, daaih mv gamh bueix ganh nyei biauv aqv. Se mangc mv tong haaix ndau lorqc, mangc duqv buatc ganh nyei laangz zaangc ga'hlen naaic, haaix ndau zungv buatc mbaang waaic nzengc, gamh nziex haic. Ih hnoi mbuo cingx daaih cuotv ndiev mungv ndiev hei naaiv daaih. Ov, gan jienv jauv daaih mangc aeqv, gengh zien waaic camv haic ov. Haaix ndau zungv mbaang, haaix ndau zungv waaic nzengc. Se jauv se opv dangx liuz, naaic ndau wuov nyei dienx nyei hlang nyungc horngh ninh mbuo yaac dangx liemh zeih zoux mv hingh daaih duqv ziex hnoi mv maaih dienx, mv maaih internet. Se da'bangc se ndau wuov hungh biauv ninh mbuo zungv zoux henv haic nyei, zungv kuaai jauv siepv kuaai jauv henv haic ov. Maaih internet jauv wuov nyei dienx nyungc zungv daaih nqa'haav hnoi hnangv maaih nyei aqv. Bieqc naaiv YouTube, bieqc naaiv Facebook daaih mangc buatc muoz-doic yiem go yiem fatv haaix ndau zungv yaac hoic camv haic nyei, korv-lienh haic nyei waac gengh. Maaih deix aeqv se waaic saeng-kuv, waaic ndau wuov nyei gaeng-zuangx, maaih deix aeqv yaac waaic mienh ding. Mangc duqv korv-lienh haic, mangc duqv hnyouv mun haic nyei ov. Mv haih fungc zoux aqv. Mv baac haaix dauh simv duqv cuotv, biaux duqv cuotv maaih mienh maengc wuov ndau, mv daaih funx duqv longx haic aqv. Maaih deix nyei opv biauv nyungc horngh, se lanv li mv fanh coffee oc mienh muoz, ninh mv mbuoqc waaic nyei aqv. Mbuo ganh manc-manc zoux mbiev faaux nqa'haav mingh. Yie buatc mienh muoz la'buo ziux duqv maaih la'buo nyei dorngx ndau mbaang, la'buo nyei dorngx cuotv loc guaanv zoux duqv siang haic. Yie cingx daaih zorqv gapv zunv daaih naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih yiem go yiem fatv lomh nzoih duqv mangc oc. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. Mbuo muoz-doic mbuo lomh nzoih tengx mangc. Maaih deix muoz-doic nyei deic-bung njien-youh baengh orn, mbiungc mv taux, loc mv taux wuov deix wuov, ndau mv mbaang wuov deix wuov, tengx mangc deix oc, tengx korv-lienh deix la'buo. Wuov deix biaux king loh. Gorngv biaux siepv aqv. Mbuo gu'nguaaz biaux, biaux maengc ndau, mbuo duqv nyanc duqv baac, nzauh duqv zanc oc. Mangc tov fiv oc, biaux mbuo aengx dongc aqv. Mbuo gorngv biaux oc, yie fun mbuo maaih gu'nguaaz mangc gu'nguaaz oc. Nzauh duqv zanc oc, yie mbuo maaih ndiangx nqox duqv mbuo haiz oc. Ninh buonc. Ga'nziex oc, yie mbuo naaiv, naaiv nor deic-bung mbaeqv, mbaeqv naaiv deic-bung nor, hitv gux maanz gorngv oc, gux maanz buatc jienv nor, gux maanz yietc ndienc faanv duqv faaux oc. Dingh liuz mi'aqv, dingh liuz loh, mbuo doic, ga'nziex oc, naaiv deic-bung mbaeqv, lamh kaux oc, mangc jienv yie nor biauv mbaang jienv njiec oc. Gorngv mbaeqc dongh mbaang, gorngv mangc nyei taux mbuo, yie mbuo gorngv gorngv taux jienv mbuo naaiv deic-bung aqv, domh deic-bung mbaeqv mbuo gorngv, gorngv gorngv gorngv, mbuo naaiv fingx deic-bung se naaiv nzauh duqv zanc aqv. Gorngv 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 zauh nqo nguy hiemc ga'nziex mangc waac. Ov, biaux zien aqv, la'king aqv. Wuov nor biauv aqv, njiec aqv. Mv ndiev nor jiex njiec aqv. Mv ndiev nor se njiec aqv, mangc jienv mv ndiev nor lov lorh mingh loh mbuo aqv. Ov, ngongh laanh haaix ndortv duqv oc? Ngongh laanh haaix tong ndiev nyei oc. Daaih wuov jiex nor ndortv njiec ndaangc nyei mbuo naaic. Cuotv baac jangx maaih gu'nguaaz yiem jienv tongx fim wuov. Mbuo ganh dorh gu'nguaaz biaux oc. Gu'nguaaz caux yiem wuov maah. Mangc jienv dorh gu'nguaaz Gorngv biaux gorngv deix oc. Mbuo nor gorngv yie laaic faanv mangc yie mbuo gorngv mbuo nzauh oc. Mbuo mv mienh gox biaux aac. Mv hiuv duqv maaih mv maaih aqv. Gorngv biaux naaiv maaih gengh aqv, mv zeiz biaux hinh duqv zeiz mienh mv zeiz waac. Da'faanh biaux duqv maengc ciouv duqv oc. Gorngv biaux. Gorngv mbuo luoz biaux couv naanc naaiv deix biauv wuov mingh. Oi, wuov mbaang qopv jienv yie orv ga'ndiev wuov biaux wuom, biaux ga'ndiev waac. Orv, caux wuom wuov. Oi, oi, biaux njiec aqv. Mbuo gorngv biaux nor bieqc ga'naaiv naaiv nor weic jiex nor zorqv. Mv hingh oc. Bieqc mv hingh naaiv mbuo biaux duqv maengc. Bieqc mbuo duqv saeng ndekc duqv koi mbuo maengc naaic. Mbuo gorngv mangc gaax hietv jungh jienv njiec, mangc oc, mangc oc. Ga'ndiev aqv, ga'ndiev wuom cuotv. Wuom mbeu deix mbeu deix cuotv lorqc oc. Mv gorngv wuov ndau ndiev maengx wuov deix mbaang nyei. A'jangv yie guiex ndau ndiev maengx wuov, juangc ndau haaix maengx wuov zungh ndiangx wuov aengx nqaamv mbaang njiec. Jiex faaux ndau naaiv gunv doic aqv, wuov ndiangx pangx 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 nor. O, mbuo aengx mbaang ndunh. Guiex taux wuov ndaangc koi ndomx mingh, koi ndomx gunv wuov ndaangc da'lorngh wuov mingh. O, aengx mbaang ndunh njiec. O, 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 Kuv gorngv kuv buatc. Yie mbuo za'gengh kaatv nyei, taux naaiv yie mbuo kaatv nyei oc. Taux naaiv buatc ndau, wuov dauh wuov, siang-ngaaic laaix deix jiex laaix daaih buatc nqaam mbaang aax duqv gaengh piauv njiec aax mangc jienv. Siang-ngaaic maaih deix jiex zungh ndiangx jangv nqaam mbaang weic. Dungx daaih njiec liuz loh. O, ndiev nor aengx mbaang. O, ninh za'gengh mbui naaiv gorngv zien loh, jienv jangx oc, mv dingh dangh oc. Mv dingh jienv jiex taux. Biauv maiv jangx aqv. O, njiec mi'aqv. O, njiec mi'aqv. Mv gorngv aqv. Laaix jangv da'biangh nqaix biauv beiv mi'aqv. Maaih o. Ndiev nor maiv, ndiev nor maiv, ninh duqv njiec njiec, ninh gorngv dangx njiec mv dangx maiv njiec. Mv ndiev nor, njiec daaih duqv njiec daaih. Mv ndiev, biaux mingh, biaux cuotv maengx bung lingh mingh hov. Mbuo gorngv biaux faaux gorngv deix oc, liouh sen mbuo naaiv yiem ndau faatv oc, yie jangx mbiaauc gorngv. Aeqv, naaic mbuo maaih mienh gox biauv fai zaaic? Mv naaic lorqc. Nyanc wuov mbuo ndau mbuo juangc laangz naaiv nzopv ndouc borngz zoux jaav liuh laaix hnangv, ziepc baac jomc ziepc baac gouv. Maaih i gox ganh hnangv, mv gaengh maaih dorn jueiv taux laangc. Jangv biangh nqaix nyunc nyei, mienh gox yie haaix nqorngv heuc nzuonx aqv. Mv zeiz gorngv yie mbuo nyei ndienc maaih aqv, yie mbuo ndienc dingh nqaix liuz. O, ba'deic mbaang liuz mi'aqv. Doi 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 doi. O, opv liuz biauv mi'aqv. O, ndipc biauv mi'aqv. Ndipc, i buo biei kuaaiv pro. Mbuo gorngv maaih ganh jiex haaix zanc dingh mbuo dangh daaih laaix. Haiz aqv. Haaix laah. Mbuo zorqv nor tongx, mbuo zorqv nor tongx. Mbuo gorngv zorqv duqv gorngv deix biauv oc. Ndau tangx jienv mingh oc. Gorngv bungx kungx ninh mbuo gorngv dorh jienv lorz biauv aqv, dauh wuov, mangc wuov ndau tangx jienv mingh oc. Wuov ga'naaiv gux njiec oc. Maiv hlo nyei laah, 1000 litv maiv mangc gaax. Naaiv mueiz jienv naaic tongx fih aqv. Mbuo gorngv guaav guangc guaax biauv ga'nziex duqv zanc. Daaih dorc deix guaax yie aengx diex nzuonx ndiev nyei, yie maiv haaix lauh se dangx ngorc tengx. Nziex nyei oc, ga'nziex nyei oc. Ga'nziex gauh aqv. Mangc gaax wuov jiex hlaax dingh lorqc. Gu'kuotv jienv daaih aqv. Mbuo gorngv biaux cuotv maengx mingh go deix. Oi, lungh muonz zanc mingh gorngv. Yie jiex. O, mienh muoz-doic aac, muoz-doic mbuo nyei dorngx aeqv, baengh orn longx nyei fai oc? Maaih yie mbuo naaiv dorngx aeqv, waaic nzengc aqv. Ih hitv naaiv yie se gorngv yie mbuo ziangh daaih se maaih dauh mienh naaiv hnangv, haaix naaiv naaiv huaanv ninh se waaic nzengc, mv maaih jiex naaiv huaanv naaiv. Lingh deic ndau mbaang yaac opv nzengc aqv. Mangc mv deix dorngx lingh naaiv jiex liuz, ih ziex hnoi beiv duqv hnangv haaix kuaai duqv cuotv lov nzauh haic. Yie yiem yie cong-faix taux hlo, taux ih zanc yie haac zungv gaengh maaih jiex yietc siangx. Hnangv mv siangx naaiv gin zien waaic liuz nyei aqv. Henv si wuov buatc aac, baeqc dorng deic-bung waaic hnangv, siangx se taux ganh nyei deic-bung daaih. Kouv haic mienh muoz-doic aac, mbuo se gorngv mbuo mienh naaiv ziangh daaih, mbuo haaix dauh zungv oix longx hnangv, mbuo se mv maaih haaix dauh gorngv mbuo oix waaic. Mv gunv lungh zaangc zoux mbuo hnangv, mbuo zungv haih noic duqv. Mangc gaax naaiv oc, naaiv maaih deix nyei mbiauh aqv, dongh mv ziouh nyei mbiauh naaiv, buatc nyei oc, buatc dongh mv ziouh naaiv ninh mbuo mbiauh maaih deix siou duqv nyei aqv, siou duqv hmz luoqc ziepc mbuoqc cuv an jienv diuh maengx lingh, gaengh dorh nzuonx. Ndaa, wuom za'gengh yiemc nzengc, cingx jang yie mbuo taux ninh mbuo biauv buatc naaiv, ndaa, buatc ninh mbuo kuaai daaih maaih deix aqv, haaix gorngv ndaa maaih nyic, domh nyic ziepc mbuoqc aqv ndorn nzengc. Mv hitv naaiv maaih deix ninh mbuo nyei mbiauh ziouc maaih deix za'gengh hnangv yie norm, Maaih aqc nor zuqc mbaang mbeix liuz nyei lov muoz-doic mbuo aac. Kouv haic ov, siangx naaiv yie gorngv mbuox muoz-doic mbuo, ih hitv hoc aqv, wuom aqv, ninh haaz zungv maiv zeiz gan wuov ndoqv mingh aqv, muoz-doic buatc nyei oc. Wuom aqv, ih hitv hoc ninh haaz gan naaiv gu'nguoz lingh deic mingh hnangv. Yie taux ih zanc yie zungv gaengh buatc jiex deic-bung se hnangv naaiv nor. Henc sic wuov ninh mbuo gorngv se mv deix dorngx lingh baengx aqv, kuh zoux nyanc haic. Ih hitv hoc se wuom guanv nzengc nyei lov, beiv duqv hnangv deix nor, kuaai duqv cuotv nyei aqv, zungv hiuv duqv nyei aqv, nzauh haic. Yie gorngv hnoi-hnoi yie maiv jiex biauv haic, mv hiuv duqv, hiuv cuotv naaiv mangc buatc mv deix dorngx hnyouv mun haic. Mienh muoz-doic mbuo aac, haaix dauh buatc mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung hnangv muoz-doic mbuo nyei deic-bung waaic nyei fai hnangv oc. Waaic nzengc aqv, mv maaih jiex aqv haaix naaiv lov, nzauh haic. Maaih deix aeqv, mbiauh njang mbiauh njang opv zuqc, ndau maaih ziouv, ndau maaih yie mbuo nyei gou, mbuo nyei maaih duotv naaiv tengx naaiv yie mbuo nyei baeqv mbuo mborqv liuz mbiauh hnangv, maaih duotv nyei norm, maaih duotv ndongc haaix hlo, maaih duotv zuov torngx nzengc, kouv haic ov muoz-doic aac. Ih hnoi yie se gorngv mbuox muoz-doic mbuo, yie mbuo naaiv dorngx ih hitv hoc aqv, ninh haaz dingh mbiungc nyei aqv, guov haaix nor naaiv se zuov waaic nzengc aqv. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh uix gaax hoic wuov deix, uix gaax domh wuov deix, haaix dauh zungv haih gorngv gaax domh daic nzengc, nquaah ndienc heuc mingh, mingh ninh mbuo zorqv gaax domh nyanc nor, yietc dauh yietc hlo nor, yie gorngv, naaiv lungh ndiev zeix mienh ninh se hnangv naaiv nor, waac ziepc zangv buangv aqv. Ninh mbuo se zeix yietc gau wuov, se jiex mbiungc-suiv imx yienc mienh maanh. Ih zanc naaiv mbuo se gorngv baav ninh mbuo mv yienc mienh maanh, ninh mbuo se dorh mv deix dorngx daaih zeix mbuo kouv haic ov. Mangc gaax naaiv oc, ih hitv hoc naaiv mv deix dorngx naaiv se mv hnangv Naamh Buang deic-bung aqv. Naaiv beiv duqv hnangv haaix ndau za'haaix mv hiuv duqv, beiv duqv taux haaix norm ziangh hoc ziouc daaih cuotv duqv mv ngaatc mv deix dorngx aqv. Jauv aeqv, omv aeqv, mbaengc wuov mienh hlang omv ndo haic. Mv daaih zanc gorngv mingh duqv haaix aqv, mingh hei yaac mingh mv duqv, mingh haaix ndau yaac mingh mv duqv, yangh jauv mingh mv gunv za'haaix mingh mv duqv, kouv haic ov muoz-doic aac. Muoz-doic mbuo tengx yie mbuo mangc gaax, yie mbuo naaiv deic-bung oc, yie mbuo deic-bung naaiv waaic nzengc aqv, mv maaih haaix norm huatv aqv. Haaix ndau haaix ndau zuqc mbaang waaic nzengc. Buatc nyei oc, muoz-doic, yie guai bun muoz-doic mangc oc. Huaav huaav naaic yie mbuo nyei Thụy Điển ndiev ga'hlen naaic buatc mbaang i buo biei norm mbaang naaiv, dongh mbaang hlo da'yietv norm naaiv, dongh mv ziouv naaiv ninh mbuo zuov Thụy Điển naaiv ninh mbuo nyei biauv wuov jiex fuoqv njiec daaih, ninh mbuo nyei biauv zuqc mbaang nzengc aqv. Nzauh haic ov, bieqc wuom-domh nzengc aqv. Mbuo gorngv mienh naaiv ziangh daaih zien kouv haic ov. Yie gorngv aeqv, cuotv daaih mangc mv deix dorngx kungx haiz hnyouv mun hnangv, hnyouv mun yaac mv maaih dauh mborqv nyei. Guov mbuo mangc mv deix dorngx naaiv zien haiz rất là hnyouv rất là mun. Mv guov mbuo mv haih fungc zoux naaiv se lungh zaangc zoux mbuo hnangv, mbuo haaix dauh mbuo naaiv haaix dauh mbuo zungv oix longx hnangv lorqc. Mv gunv ninh ganh hnangv nor mbuo mv haih noic duqv. Muoz-doic aac, tengx yie mbuo mangc gaax mbuo naaiv dorngx oc, nzauh nyei fai mv nzauh oc. Ih hitv hoc naaiv gorngv maaih i liouc lingh hnangv guov, ndau mbaang omv nzengc nyei lov, mv maaih aqv. Yie gorngv mbuox muoz-doic mbuo oc, nyei lingh aeqv, dongh naaiv hiuv yie guai fatv daaih bun muoz-doic mbuo mangc. Nyei lingh dongh naaiv oc, naaiv ndau naaiv nyei nziex nyei biauv. Naaiv nyei lingh aeqv, yiem naaiv nor, gomv jienv mba'nqauv ndiemh maeng naaic, yie mbuo ga'sie siou mba'nqauv nor. Zoux mv hingh gomv i buo biaa biaa kuaaiv mba'nqauv an jienv naaic, mv hingh mba'nqauv haaix zungv guanc, mbaangc zungv menh nzengc, haaix naaiv haaix naaiv menh nzengc aqv. Mv maaih haaix naaiv aqv, nzauh haic. Buatc nyei oc, yie mbuo naaiv hnoi ninh mbuo gorngv norm Thụy Điển naaiv ninh mbuo ga'sie oix lamh mbaang nor, gengh zien caa diqv dien zungv gamh nziex haic ov. Ndiev hei janx naaiv ninh mbuo haaix biaux nzengc, lungh muonz daaih nanv jienv dang, bungx wuov norm cien daaih mbiauv daaih mbiauv nyei a'hmuangx daaih biaux nor, gengh haaix gamh nziex haic. Wuov mbuo se gorngv waac norm Thụy Điển naaiv ninh mv mbaang hnangv, saaux mbaang ninh se ndiev hei wuov laangz janx nyei guv liangc gengh zien nguy hiểm nyei. Guv liangc ninh zungv haih mbaang duqv, guv mbuo se gamh nziex haic. A'hnoi daaih yiemx ndiev yiemx faaux jiex deix dorngx nzengc. Morng nzaangc yiem duih ih hnoi mingh, mv duqv duih mbiungc lov, duih mbiungc nyei ga'zien mv maaih haaix jiex haaix naaiv huaav naaiv wuov hin nyuoqc. Guv liangc mv zeiz gorngv lingh deix waaic, baav ga'nziex mienh za'haaix mv maaih aqv, nzauh haic muoz-doic aac. Daaih dongh wuov norm deic-bung hnangv, maaih deix aeqv, maaih deix nyei deic-bung dorngx aeqv, ninh mbuo Maaih deix zien zungv buatc waaic ndaix camv nyei, mv baac yie mbuo naaiv dorngx hinh naaiv ganh mangc ganh nyei dorngx zien zungv waaic rất là hlo. Ih hinh hoc naaiv suang wuom maaih hatc faix nyei hnangv. Yie gorngv mbuox mienh muoz-doic mbuo oc, dongh naaiv guaatv lingh deix dorngx naaiv ninh mv zeiz gorngv yiem naaiv suang guaatv cuotv daaih. Guaatv lingh nyei dorngx naaiv ninh yiem huaav ndoqv hnangv. Wuov huaav huaav naaic dongh yie mbuo bun muoz-doic mbuo mangc yiem faanv oc, dongh mv jiex naaiv yietc diuh ndoqv yiem naaic cuotv daaih. Aengx maaih dongh ndau naaiv, dongh ndau nor dorngx naaiv haiz maaih diuh ndoqv hitv guaatv naaiv hnangv haaix nyungc huaatv naaiv hnangv. Muoz-doic mbuo aac, hnangv muoz-doic mbuo haaix dauh buatc nyei se yie tov norm muoz-doic mbuo nyei thả tim, thả like hoặc là một nút chia sẻ bun lomh nzoih deic-bung jangv se hiuv duqv yie mbuo naaiv norm buang ninh se waaic hnangv haaix oc. Ih hinh hoc aeqv, yie nzuonx lov, yie nzuonx naaiv guon naaiv domh jauv aeqv, maaih yietc ngaav ngaav ninh hnangv mv waaic nyei, maaih yietc ngaav ngaav waaic nzengc aqv. Ih hinh hoc naaiv, ih ziex hnoi lungh horngx baac duqv hnangv deix nor witv duqv tong lov muoz-doic mbuo aac. Hnangv nor oc, jangx muoz-doic mbuo baav lienh oc. Ih hnoi yie mv dongh faam faaux naaiv daaih guai deix video bun mbuo mangc oc. Yie se yiem naaiv Mbaanx Kuaang nyei mienh, yietc gau yie mbuo naaiv se xã Bản Khoang, ih zanc se nqaepv daaih Nzangv Fingx gamv jienv nor se heuc xã Ngũ Chỉ Sơn. Yiem Sapa, Lào Cai nyei mienh, yie se yiem naaiv Luqc Kouv naaiv oc. Mbuo domh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc yiem naaiv xã Bản Khoang thôn Luqc Kouv naaiv. Yie mbuo nyei deic-bung se yiem duqv kouv yiem duqv juix haic nyei. Hnangv naaiv nor, yie mbuo se i hmuangv yiem liuh nyei dorngx, yie mbuo se a'hnoi yie mbuo daaih yiem naaiv liuh, yiem ndiev suang mba'njaang liuh hnangv. Yiem gau liuz a'hnoi yie mbuo se yaac mv nzuonx duqv nyanc lungh aanx liuz, yie mbuo mingh wuov dauh nziec Lý Bang nyei biauv wuov nyanc lungh aanx. Nyanc liuz yie mbuo se nzuonx mv duqv liuz hmuangx, yie mbuo aengx daaih Lý Bang nyei biauv nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx yie mbuo se njiec wuov njang mingh bueix, bueix gau se ziangh muonz nyei yaac mv gamh nziex, gamh nziex mv njormh liuz aeqv, guv haiz ndau mbaang mbaang gau liuz ih ndorm naaiv duqv sieqv dimv naaiv yie mbuo se i hmuangv buatc wuom hlo ndau mbaang camv haic nyei liuz yie mbuo se biaux cuotv, biaux cuotv biaux faaux Lý Bang mbuo wuov bung, biaux faaux yie mbuo nyei zuangx wuov bung aeqv se buangh zuqc taux norm ndau mbaang naaiv se zungv laaix mbuo nyei sox rất là may. Se gorngv mbuo sox may naaic se gorngv mbuo nyei maengc hlo mbuo se maengc mv zeiz gorngv hnangv caux bouc wuov hoc wuov mbuo nyei maengc se za'aengx ziangh duqv longx, se aengx dorh zingh duqv taux mbuo zuqc dorh zingh duqv taux ong-taaix mbuo, ninh mbuo se zoux ziouv bun mbuo yiem longx nyei jiex daaih. Se buangh zuqc norm ndau mbaang naaiv se yie mbuo se jangx faaux taux dongh ih hitv mbuo mangc ndiangv maengx norm biauv naaic, yie mbuo se jangx faaux taux naaic hnangv. Liuz se haiz wuov jiex ndau mbaang, wuov jiex ndau mbaang se haiz mbeux hlo gau liuz aeqv, mangc aeqv buatc ndau mbaang njiec taux mv dauh juoh nyei biauv naaiv se yiem wuov huaav naaic se mbaang pienv njiec taux mv dauh juoh nyei biauv. Liuz mv dauh juoh mbuo se ninh mbuo a'hmuangx ninh mbuo se gorngv ninh mbuo haiz gamh nziex haic, ninh mbuo biaux faaux wuov qaqv kang laangz mingh yiem wuov qaqv liuz ih ndorm duqv sieqv dimv lengh hnangv liuz ndau mbaang bieqc daaih taux ninh mbuo biauv naaiv duqv norm yietc norm domh la'bieiv daaih an jienv naaiv ninh mbuo gaengh heix naaiv mborqv duangh mbaang nzengc. O, mienh muoz-doic mbuo deic-bung se ziangh duqv longx, yiem duqv longx, yiem duqv njien-youh fai maaih yie mbuo deic-bung ging kouv gau. Liuz yie aengx dorh mbuo mienh muoz-doic mbuo mingh mangc taux naaiv deix ndau mbaang. Yie nyei deic-bung naaiv se mbaang camv haic nyei. Naaiv hitv naaiv ong mouc maengh haic yaac mangc mv guanc. Naaiv huaav naaiv se yaac aengx mbaang jangv liuz hnangv maengx naaiv zungv mbaang. Naaiv hitv mbaang opv norm biauv naaiv yaac mangc mv guanc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aac, mbuo domh nzoih caux yie mangc gaax. Mbaang opv norm biauv naaiv, naaiv hitv naaiv ndiangx torngv ga'nor yaac mangc mv guanc. Lo haaix yaac aengx maaih ong mouc naaiv opv naaiv norm biauv naaiv se mbaang liuz aengx maaih aqc diqv dien hnangv. Ninh mbuo hmuangv doic yiem zuqc wuov huaav hingv aeqv, ninh mbuo se ih ndorm naaiv ninh mbuo biaux nyaac, ninh nyei maa ninh nyei die se buoz zaux mv nangc mbienc. Ninh nyei maa se ziangh daaih faix nyei zaux waac nyaac yaac biaux mv duqv liuz, ninh nyei dorn-mbuangz se njamh nyei njamh, gaeng nyei gaeng, biaux gan geh zorng faaux mingh ziouc mienh muoz-doic nyei biauv yiem. Aengx coc maaih dauh diex se nduqc maengx zing, zaux yaac mun, zaux yaac mv mbienc, heuc ninh biaux ninh hnangv haaix ninh daaih mv biaux. Hitv naaiv ninh daaih yiem naaiv gu'nyuoz naaiv norm biauv zuov hnangv ninh daaih mv mingh. Liuz dongh hitv mbuo mangc wuov ndiev suang naaiv, buatc aqc diqv dien naaiv suang yuom yangh yangh naaiv se yie nyei mbiauh njang liuh se yiem naaic nitv jienv suang hlen nyei. Yie mbuo i hmuangv aeqv se biaux gau kouv gau wuom hlo haic liuz naaiv hitv naaiv, yie mbuo biaux duqv cuotv naaiv daaih se ziangh laangz nyei mienh ba'lienh lienh yiem naaiv qaqv nyaah zuangh naaiv. Bingx yiem naaiv nyaah zuangh naaiv se mv maaih mbiungc mv maaih ndau mbaang daaih duqv taux naaiv nyei. Mv gunv naaiv se haiz gamh nziex haic. O, mienh muoz-doic aac, norm ziangh hoc naaiv yie mbuo yiem nyaah zuangh aeqv, yie mbuo njiec naaiv daaih guai video bun mbuo domh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc hnangv. Yie mbuo naaiv se gorngv maaih mienh cuotv duqv maengc hnangv, cun-gaeng hnangv naaiv waaic nzengc naaiv, mv maaih haaix nyungc nyanc. Cun-gaeng hnangv naaiv waaic nzengc yaac mv maaih nyanc ov, mienh muoz-doic aac. Dongh hinv deix lingh naaiv se ndau laangz hnyangx-muoz-doic nyei hnangv, maaih yie ganh nyei mbiauh benx siou aqv, guonv ndau mbaang opv nzengc yaac mv maaih yietc aac yaac. Maaih kang se maaih deix nyei, maaih kang aeqv, siou duqv 10 lengh 20 mbuoqc mbiauh nyei ndau mbaang opv nzengc mv maaih yaac hitv naaiv, yaac mangc mv buatc. Dongh meih mbuo mangc buatc dongh ih hitv naaiv kang lingh maaih aac diqv dien mbiauh yangh yangh naaiv se yie nyei juoh, yie nyei baeqv nyei lingh, maaih yie nyei biauv se yiem naaic ga'hlen. Naaiv hitv naaiv ong mouc maengh hepc mbuo yaac mangc mv buatc, zuov deix ih hnoi lungh njang nyei liuz yie se guai bun mbuo mangc. Maaih deix muoz-doic mbuo tuyên truyền tin daaih yaac nziex mv zien fai gorngv yie mbuo naaiv nziex maaih mienh mun la'haaix, yie mbuo se naaiv yaac mv maaih mienh mun oc. Yie mbuo naaiv se yiem longx liuz nyei. Muoz-doic ov, yie maaih biauv yiem, maaih dorngx yiem, yie biaux faaux gemh liuz yiem naaiv gemh naaiv ov, mbuo ov. Biauv mbaang liuz ziangh guanh nyei naaiv gemh naaiv ov. Ziangh guanh nyei naaiv naaiv ov. Yiem haaix yaac ga'nziex naaiv ov, mangc yie biauv yiem daaih wuov nyuoz haaix ndau wuov yie biaux cuotv maengx hnangv ov. Haaix ndau yaac mbaang liuz nyei aqv, yie maiv dorngx yiem aqv wuov. Ndiev wuov haaix ndau mbaang nyei aqv. Mv deix naaiv nzih ngauv wuov biauv, youz zoux wuov biauv naaiv ov. Naaiv yie biaux faaux gemh liuz nyei naaiv. Mingh aqv. Mingh ov, aengx aqv, gutv ga'naaiv aqv, dapv mv dapv maah loh. Dingh ka'sieqv aac, kaaix maac mbuo biaux faaux gemh liuz loh. Naaiv ndau mbaang liuz yie maiv dorngx yiem, yie biaux liuz loh. Naaiv ndiev naaiv mangc gaax naaiv deix naaiv nzih ngauv wuov biauv, youz zoux biauv biopv liuz maengx wuov. Wuov yie biauv yiem maiv nyuoz haaix ndau wuov, maiv dorngx yiem, yie biaux liuz loh. Dien gaax die gaax maa biaux gan mingh liuz naaiv. Daic kungx loh. Div yepv nyei haic. Yepv maaih nanv faix. Yie biaux faaux gemh haaix norm dorngx. Baengh baengh deix yiem naaic fai biaux njiec haaix ndau naaiv, mv hiuv yiem haaix naaiv. Ov, ndingh yaac butv ndoqv liuz nyei, mv gorngv. Hnyangx ziangx daic kungx loh. Naaiv biaux maengc, biaux cuotv maengc daaih maiv hnaangx nyanc loh. Mangc gaax mbuo yie nyei biauv-minc wuov, m'daaih mangc gaax wuov haic nyei. Mbaang youz zoux nyei siang-biauv mbaang aqv. Mingh aqv, mingh aqv, mingh aqv, mingh aqv. Dingh ov, nziex mbuo biaux maengc naaiv ov, biauv haaix ndau ndau mbaang liuz loh. Mbuo gan biaux maengc faaux gemh naaiv ov. Faaux qaqv maengx baengh baengh haaix ndau maaih dorngx yiem maiv ov. Biaux faaux youz mueiz nyei biauv-minc wuov, jaeng youz biauv-minc wuov. Biaux faaux mienv zorng juoqv wuov. Ov, nyuoz haav deix yaac mbaang njaah gau wuov. Die naaiv, die naaiv. Ov, gu'nguaaz ndorn liuz loh ong aqv. Ov, muoz mangc muoz ndiav deix mbuo. Ndau mbaang haaix ndau nor, mbuo gorngv muoz maah. Ov, jaax haiz zox zox nyei naaic mbaang naaic haic nyei. Mbuo haaix ndau mbaang mbuo aeqv. Zox zox nyei mbaang naaic. Jaax ndunx ndunx nyei haic nyei. Ndau yopv jienv faaux loh mbuo. Mangc duqv korv-lienh, korv-lienh haic ganh. Maiv dauh korv-lienh mbuo, mbuo zuqc ganh korv-lienh mbuo ganh. Ndau daaih naaiv yopv yopv jienv njiec hnangv. Huaav norm liuh wuov hnoi se yiem diec hlang, ih hnoi yopv njiec aiv gau. Ih hnoi aengx mbaang nduqc nie jaa jienv. Mingh Janx-Dorngx zoux gong lorz zinh nyaanh 10 hnyangx, nzuonx daaih zoux biauv. Zoux gau biauv mv maaih biauv yiem, yiem naaiv mingh. Nzengc mv maaih hnyouv yiem naaiv mingh. Mbuo nyei mienh seix daaih Duqv yietc norm biauv. Biauv aengx mv duqv yiem liuz naaiv mingh dangx haih duqv mv maaih biauv. Ga'ndiev norm dorngx benx wuom, benx buom ndorngh ndetv njiec daaih. Mingh zoux gong lorz zinh nyaanh dapv doh naanc naanc, mv hiuv duqv ผ่านร้อนผ่านหนาวมากี่ครั้ง สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย Maaih yiemc mienh a'hneiv gau mbuo lorqc, mv baac se binc ninh mbuo. Taux naaiv aav lamh taux biauv-caa, maaih yietc zamh hnangv taux biauv-caa. Mbuo mienh muoz-doic daaih tov daaih maiv สัญญาณ oc, สัญญาณ mv benx, dangh maaih dangh mv maaih, lapv daaih mv gorngv waac mv duqv. Naaiv mv zeiz ndau mbaang, naaiv ndau biopc, ninh yietv nzaeqv biopc njiec, yietv nzaeqv biopc njiec. Ndiev douc naaic taux ndiev ndeic-jieqv, mienh maaih nzong ndeic yiem ndiev zuangx ทุเรียน zuangx มะม่วง nie mbaang taux gomv ndipc nzengc. มะม่วง duqv gauh hlang, mienh duqv mbu'ziex daux aqv, duqv biopv ndipc nzengc. Mv zeiz ndau mbaang oc, naaiv ndau biopc oc. Wuov norm dorngx naaiv nzaeqv daaih taux ndiev diu norm ziu, benx jienv jauv njiec zuonx zuonx nyei naaic, duqv haaix hnoi aengx mbaang cuotv ndiev mv hiuv. Nzengc lov, banh zeic nzengc mbuoqc naaiv. Naaiv mingh yaac gox maiv qaqv zoux. Lunx nyei ziangh hoc henv zoux zornc duqv daaih caangv duqv biauv daaih, yaac mv duqv yiem. Zoux duqv nduqc i hnyangx lengh hnangv norm biauv ตั้งแต่โควิด wuov, โควิดระบาด wuov zoux daaih, zoux daaih yaac mv duqv yiem benx, kungx yiem janx-dorngx hnangv. Gingx hnyungv caeqv guangc nzengc, ih hnoi caeqv cuotv nzengc lov. Gingx hnyungv, ninh maaih norm caa naaiv ninh nzaeqv, nzaeqv benx jienv jauv maiv doic. Cuotv seix mv gaengh buatc jiex yaac buatc, lungh ndiev yienc aqv. Mv zeiz gorngv mbuo naaiv Janx-Taiv deic oc. Mbuo naaiv yiem naaiv Janx-Taiv deic naaiv เชียงราย จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงแก่น ตำบลปอ yiem ห้วยปอ oc. Naaiv yiem wuov ปอ laangz oc. อันนี้ไม่ใช่ดินสไลด์นะ อันนี้ดินยุบนะ Zanc-zanc njiec mangc mangc gau mungh mungh longh longh nyei, haih เป็นลม nyei loh. Ndo gau ndiev maengx douc naaic duqv mbu'ziex dauh mienh, mv hiuv ndiev maengx wuov baengh wuov. Mv douc naaiv njiec duqv i dauh mienh loh. Hlang haic, mbuo mangc yie naaiv mangc mv zeiz aiv. Yietc i dauh mienh, yietc dauh souv jienv, yietc dauh souv jienv guaaic dauh mienh i dauh mv taux mv guaaic. Ndo gau. Naaiv mangc jienv taux ndiev deix jieqv. Nie cuotv ndiev deix jieqv ndiev ndau juix hnangv duqv benx norm baengh, nie dinh gau. Kungx benx norm dorngx, deix norm dorngx mv benx. Huaav buoqv mbong juix juix yaac mv mbaang. Norm dorngx dungv ndau mv juix ndongc ndiev norm zorng. Ndau nzanc nzanc, da'hnangv deix dorngx nor hnangv, haih mbaang duqv ndongc naaiv doqc. Mbuoqc naaiv loh, mbuo mienh doic mangc liuz se korv-lienh zoux. Tengx กดไลค์ กดแชร์ bun deix lungh ndiev mienh mangc oc. Naaiv lungh cong dongc. Yie naaiv guai mbatc faaux, yie jiex ga'zorng njiec tongx ndie. Lorz duqv buatc ziex laanh gaax. 10 laanh, lorz duqv buatc 10 laanh, dauh lorz mv gaengh buatc. Yie hiuv dauh bieqc nqaai njiec mv taux naaiv gaax. Jiex yie qaqv maengx nduov mienh. Ga'naaiv lov. Wuov naaiv hnoi mbuo imx se mv buatc baeqc. Hnoi mbuo imx mv buatc. Wuom hlo, naaiv wuom buangh njang loh, daic loh naaiv nyei. Zoux loh naaiv nyei. Mbuo mangc ga'naaiv wuom se maaih doic nyei naaiv. Biapv tin biapv biu faaux biu faaux naaiv. Hnangv nor zoux loh naaiv nyei dingh. Ga'nziex jiex loh, deix wuom naaiv dingh ga'nziex jiex loh naaiv nyei dingh. Zoux loh naaiv nyei. Maiv daaih oc, la'ga'ziaux mbaangx duqv zatc jiex loh. Mienh muoz-doic mangc gaax yie mbuo naaiv Bản Khoang oc. Nduov hospital wuov, lungh kouv wuov. Nduov naaiv kouv dangh. Yie korv-lienh haic mv daaih funx naaic. Yie dienv jienv ninh nzuonx. Bieqc naaiv mbaang, se maaic mingh duqv. Naaiv สว่าง ga'sieqv wuov. Yie hnangv naaic nzuonx wuov, nyei biauv yie mbuo korv-lienh yie dienv douh taux naaiv hnangv se maaic mingh duqv. Dienv ninh yangh jauv cuotv jiex liuz naaiv mbaang. Korv-lienh jiex loh, ziouc haiz korv-lienh haic. Korv-lienh liuz loh. Guangc deix duqv guangc duqv naanc loh. Jiex gu'haaix haic aac, sie aac. Jiex haic mingh duqv aac, nzuqc jiex houc hlang hnangv. Jiex haic mbuo faaux qaqv jauv hnangv, yaac qaqv jauv mingh. Faaux qaqv ndoqv faix naaiv mienh caa jienv faaux ndau ndoqv aac. Wuov daaih ndoqv haic mingh duqv lorqc. Wuov maaih houc ndorn nzengc, ganh njunc ganh njunc. Sung hnangv naaiv nyei ga'ziaux haic liuz hnangv. Wuov njunc houc njunc houc nor mingh duqv lorqc. Nor ndoqv aqv. Wuov ndoqv haic. A'zauh hiuv duqv yie haic mingh aqv. Haic liuz hnangv naaiv ga'zien. Wuov ndoqv haic oc. Ndoqv gauh maiv fongc haaix nor. Naaiv ga'dauh dauh ga'naaiv. Ga'zien haic ndoqv hnangv nor. Wuov ndau maaih ndoqv daic ndoqv jangx. A'zauh hiuv duqv yie haic mingh aqv, yie naaiv daaih ndoqv haic. Jangx jienv taux yaac ninh mbuo jauv cuotv bungx mbaeqc. Ga'zien haic liuz hnangv naaiv nyei ga'zien. Houc ndorn nzengc aqv. Daaih gauh maiv hengx daaih kouv haic aqv. Mi'aqv. Norngc norngc hnangv. Zuqc maaih maux maux zuqc maiv daic mingh mbaeqc hnangv nor naaiv. Ga'zien cuotv daaih nor mbaang ga'zien. Gorngv zoux liangv nor caaiv ga'zien ndoqv gauh daic ga'zien mingh mv zuqc. Naaiv kouv mbaang, hnoi nyei hnoi kouv mbaang lauh, gorngv mbuo zuqc mingh ndaangc kouv wuov gorngv. Sieqv mingh ndiev mienh lorz ga'nziev haic, daaih faaux jieqv daaih. Naaiv zuqc hiuv duqv yangh haac mbaeqc mingh mienh haic lorh. Ga'nziev haic aac. Naaiv nziex daaih mingh aqv. Nziex daaih jiex meih mbuo. Nzauc longc mbuo. Taux naaiv daaih maaih nzang, maaih nzang daaih zipv meih daaih. Nzauc longc hnangv oc, nziex daaih mingh aqv oc. Gueix ndau mbaang aqv, nziex daaih mingh aqv mbuo. Nyauz jienv dueiv jiex maiv bung mingh aqv. Mingh lorz zuqc mingh duqv naaic. Mingh duqv nyei. O, yaac longc mbouh, yaac longc mbouh. Yaac longc mbouh. Hnangv nor bye bye, bye bye nzangc mbouh. Nzangc longc mbouh. Kuv lienh haic, deix guaav fun, kuv lienh daic hnangv naaiv fun, kuv lienh mv liuz. Mienh muoz aac, mienh muoz mangc, naaic se da'baav hnangv aac, naaic zungv mangc ziux mienh, la'buo ziux mienh muoz, la'buo ziux mv gaengh nzengc ov, la'buo ziux da'baav la'buo nyei deic-bung naaic hnangv. Mbuo duqv buatc da'baav hnangv. Zingx aeqv, gengh se guanh waaic camv haic nyei, ndau mbaang camv haic nyei oc, mbuo ziux mv duqv nzengc dorngx daaih. Mienh muoz nyiemv mueic mv cuotv, korv-lienh haic nyei. Mv baac aeqv, mbuo naaiv deic-bung zaangc mienh muoz dongh heuc haic ov, mv gorngv gemh hlang, mv gorngv gemh aiv, mv gorngv nyei baengh dongc, mv gorngv mbouh zorng, mv gorngv janx-miuc, mv gorngv janx-nie, mv gorngv mbuo Iu-Mienh fai se Janx-Zei, baeqc fingx maanc maanh dauh dauh dongh heuc haic oc aqv. Hiuv duqv aeqv, naaiv deic-bung waaic siang haic, ndau mbaang loc guaatv siang haic. Se baeqc dorngx nyei, la'buo guaatv mv zuqc, la'buo mv duih mbiungc, la'buo mv maaih la'buo nyei waaic zuqc mv buoqv dorngx, la'buo horpc korv-lienh haic ov. Yiem go yiem fatv la'buo daaih tor jienv yietc cie cie nyei hueiv, yietc cie cie nyei wuom, yietc cie cie nyei nzauv nyungc horngh ov, la'buo dorh jienv daaih bun mienh maanh, tengx duqv mienh maanh camv haic ov. Haaix dauh nyei zuqc ndau mbaang fai se loc guaatv naaiv buov wuov, la'buo daaih taux tengx jienv. La'buo nyei heuc ndaauv nyei, la'buo dongh heuc haic oc aqv. Daaih taux daaih ken nyei ken, daaih taux daaih wuov nyei, daaih laanh nzie laanh, la'buo tengx jienv, hnamv jienv tengx jienv korv-lienh nyei. Ih hnoi yie mbuo daaih gan jienv jauv daaih buangh zuqc janx naaic, la'buo yiem gemh aiv wuov buov wuov, la'buo nyei deic-bung mv waaic deix wuov, la'buo mingh gan jienv domh cie, la'buo tor jienv ga'naaiv daaih bun mbuo nyei mienh maanh camv haic. Korv-lienh haic, la'buo zungv haih hnamv haic, la'buo zungv haih korv-lienh haic nyei oc aqv. Yietc dorngx mv waaic, tengx ndau nyei waaic nyei dorngx daaih hnangv naaic aqv. Funx duqv dongh heuc haic ov, la'buo haih hnamv haic. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih tengx mangc, tengx muangx oc. Mbuo muoz-doic yiem go dauh nyei deic-bung njien-youh baengh orn naaiv, dauh dauh tengx jienv korv-lienh deix. Laengz zingh mbuo lomh nzoih camv, mbuo muoz-doic dauh dauh yiem longx baengh orn oc.